kardom don marli non ladak nili tumolong la bihek thi hek pen ningkan cap presio sumar arta tum apan non ituli tum dat telong ka bonai tu mane la ka ami thang ke thek pen la bang ili tum lang senang la tum bang ke mane ami thang ke thek pen ko ane ka bor ipen la tum future mu isom dak manji muni pula tum ka bonai tapen mai telong ka bonai la bang non alang li tum lang long padam boy thek lu tum bang ke mahala so telong mang ka bonai long lang senang tam nang mene ko son lo kelas kan lah pening ya nice kalau tuh nang ningkan kan lah ningkan kya oh nang lasona mesin ka bonai kunado nang Charlie tuh ah nang metang di entahlah nang jerpo pen bahini ka cerap mah laso mesin ka bonai ka ente nang men ka son lo ente nang ke anak kelas lo na school lo on mosko pining ningkan kan lo ning 11 years oh aman lah hai mesin nang tum lason ka paklang thek ka por nang tum me thang ke thek pen ayat lo di to ente la bang non lang long silu dam podi la ke dam podi